l'Espagnol a dû abandonner en demi-finale alors qu'il était mené face à l'Argentin. Djokovic a dominé Nishikori en 3-7 points, un US Open qui ressemble à une litanie de blessures plus ou moins réparées. Vendredi, lâché par son genou droit, Rafael Nadal a perdu sa demi-finale contre Juan Martín del Potro. Le N°1 mondial, vainqueur du tournoi l'an dernier, frappé à 2 reprises sous le genou pour soulager sa tendinite, a abandonné alors qu'il était mené 2 manches à 0, 7-6, 7-tiers, 6-2. Il déteste lâcher un match mais la souffrance était trop forte, je ne pouvais pas courir, pas poser mes appuis, ni pousser au service. À la fin, ce n'était plus un match de tennis, a-t-il justifié. Le Mallorquin a ainsi abandonné le ticket pour la finale à Del Potro, longtemps martyrisé par ses poignets. Vainqueur à Flushing Meadows il y a 9 ans, à l'âge de 20 ans, l'Argentin était passé en 2 ans de N°4 mondial au-delà de la 9e place du fait de 3 opérations au poignet gauche. 2 saisons plus tard, le voici N°3 mondial, et en pleine forme. Je n'arrive pas à croire que je vais avoir une autre chance de jouer une finale en Grand Chelem ici, dans mon tournoi préféré, s'est félicité le Sud-Américain, qui fêtera ses 30 ans le 23 septembre. J'ai dû surmonter beaucoup de problèmes pour en arriver là, a-t-il rappelé, lui qui envisageait même d'abandonner le tennis. Djokovic tout près d'égaler Sampras. Del Potro défiera Novak Djokovic, qui, l'an dernier, avait dû renoncer pour cause de blessure au coude, nécessitant une chirurgie, mais qui a depuis renoué avec les victoires. Débarrassé de la chaleur et de l'humidité étouffante qu'il avait fait souffrir depuis le début de la quinzaine new-yorkaise, Djokovic a, lui, écarté sans encombre le japonais Kei Nishikori, 19e, finaliste en 2014, en moins de 2h30, 6-3, 6-4, 6-2. Le Serbe de 31 ans a lui aussi connu sa traversée du désert, entre coups de douloureux, opéré en début d'année, était en vrac, motivation et confiance envolée. Mais il n'est plus qu'à un succès de donner une dimension encore plus sensationnelle à son retour vers les sommets. Wimbledon a été un énorme soulagement, plus que toute autre chose, a reconnu Djoko. S'il remporte son 3e US Open dimanche, après 2011 et 2015, il rejoindra l'Américain Pete Sampras avec un 14e trophée en Grand Chelem. Et il reviendra à 6 longueurs de Roger Federer, détenteur du record avec 20 couronnes majeures.